ti biag! Ay, biag aya. Unayen, Berto, kaririingmo pay laeng ngem agsuysuyaabka manen. Ay, kasta la ti biag a. Kasla kayat pay ti matak ti agkidam, baket. Ania? Ugali ti sadut dayta, Berto! Sika met, Tinang. Makaturturogak ngarud. Kasla mapuypuyatanak la kanayon. Tumakderka ketdi dita, ta tulongannak agtrabaho ditoy balay. Ay. Iridepko pay biit, baket. Na! Makauray dayta trabaho. Ania? Umayka man ketdi, ta giddata ditoy sofa. Ay, nita! Ay, salbagka a talaga, Berto! Sabali manen ti adda dita panunotmo. Tumakderka ditan wenno panawankan? Ania ti kayatmo a sawen a panawannak? Maumaakto laeng kenka, Berto. Hay, talaga a panawankan. Diak kayaten ti makidinna kenka. Ay, saan a, Tinang. Dinak pampanawan. Matayak la ketdi no mapukawka iti biagko. Adda pagpatinggaan ti anus. No saanakon a makaanus, talaga a panawankan iti agnanayon. Pare Pepe, adda nabati a kilabbanyo dita? Nay, apay, Pare Berto? Saan a nagluto ni Tinang iti pangaldawanyo? Saan ngarud, pare. Itay makariingak ket awan metten iti balaymi. Amangan no nagawid idiay balayda. Kasla ngamin nasaripatpatak ita a limmabas iti arubayan. Mabisinakon, Pare Pepe. Ikkannakon iti makan dita no adda. Ala, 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 ala. Mabiit laeng ta mangkitak iti makan idiay kusina. Sika talaga. Yabutmo pay ti bisinmo ditoy balay. Ay, talaga a mangibabainka, Berto! Apay manen aya? Ania ti bagbagamon? Tunggal la ketdin makitanak, ungtannak. Kasano met ngamin, Berto? Napanka payen kadagiti kaarruba a dimmawat iti kanem. Adda met mailuto ditoy balay a bagas a. Apay a dika nagluto, ha? Masadutak ngarud. Kunak no naglutoka, ta isu ti kanak no makariingak. Nagalas ngamin ti ugalim. Nakaruunayen ti kinasadutmo. Ultimo kanem, dimo payen mailuto. Napnapanam ngamin aya ta saanka a nagluto iti kanak? Immallatiwak idiay balay da Nanang. Adda napateg nga imbagak kenkuana. Baket, makasidsidaak iti adobo a karnet baboy. Inka agsapul iti panggedam tapno makasidaka iti kayatmo. Ania metten. Ay, wen gayam. Ania ti sidaen da Nanang idi immallatiwka idiay? Dinengdeng a pellang ken naituno a bangus. Ay na, nagimasan. Adda pay ngata nabati? Nagpuskol metten ti rupam no mapanka dumawat iti sidaem idiay balaymi. Agbainka met a, Berto! Nakaro ti kinasadut ni Berto, Pepe. Masikuranak pay ketdin. Apay ngamin nga isu ti pinilim nga ayaten wenno pakidennaan? Nagdatonak met idi kenka, ngem dinakto met kayat. Dimon lagipen ti napalabas, Pepe. Simmurotakon ken ni Berto. Agingga ita, baroak pay laeng. Adu met ti mabalinmo a pagdatonan ditoy lugartayo. Diak ammo no apay a kastoy itan ti marikriknak. Nataysa metten ti riknak nga agayat pay manipud pinaaynak. Ania? Ay na, Pepe, ulitek manen nga ibaga kenka. Dimon panunoten ti naglabasen a pakasaritaan ti biagmo. No koma ta siak idi ti simmurotam, o, di saanka koma nga agparparikut ita ken ni Berto. Naragsakka koma iti dennak. Hoy, Berto. Kinnanmo amin tay tinapay nga adda iti lamisaan? Wen, Tatang. Na. Mabisinak ngamin. Kasano koma a mabisinka, ket awan met trabahom a nagmalmalem, dayta la agil-ilad ti ar-aramidem. Ti la ibagbagayo met. Awan gayam. Ania ti sidaenyo ita nga aldaw, Tatang? Naa. Umayak koma makipangan. Adda met balaymo. Apay a ditoy pay balay ti umaymo pakipanganan? Awan ngarud ti makan idiay balaymi, Tatang. Kanayon met nga awan ni Tinang idiay. Awan ti agluto iti kanek. Ay, nagdakkelanka a karne, ngem sadutka met. Dinaka pay maibus iti makabulanen ti buaya. Dika la mabain ken ni Tinang. Isu ti mangbibiag kenkan. Ti la ibagbagayo met, Tatang. Ket pudno met. Oh. Ay, rumbeng laeng, Tatang. Ta isu met ti adda trabahona. Kasanon, no naumanton kenka, ha, ket panawannaka? Ay, sus, Tatang. Saanna a maaramid ti kasta. Ay-ayatennak daydiay. Uray pay sangasako nga ayat no kasta met a sadutka, ha? Mabalinnaka latta a panawan, aniaman nga oras. Oh, adtoyen ti tangdanmo a naglaba, Manang Tinang. 500 met ti itangdanmo, Ading Pasia. Ay, sobra daytoy a. Ay na, Manang, magustuak ngamin ti panaglabam. Sa maysa, nagagetka. Maysa laeng nga ayabko kenka ket umaykan a dagus. Ala, alaem lattan dayta 500. Agyamanak ngarud no kasta a, adingko. Ammok a kasapulam ti trabaho wenno kuarta, Manang. Awan met panggedan ni Manong Berto. Sika met laeng ti agsapsapul. Ay, wen ngarud, ading. Agingga ita, saan pay la a makasapul iti panggedanna. No kayatna, imanehona tay maysa a jeepmi ken ni lakayko. Ipasadana. Ti parikut, Ading Pasia, amangan no masadut manen ni Berto. Adu ti saanna a maaramid. Ipangpangrunana ti pannaturogna. Kasta aya, Manang? Saan a mapangnamnamaan ni Berto. Ay, saan, Ading Pasia. Diak kayat ti agmaneho iti jeep, Tinang. Ammok lattan ti sungbatmo kaniak. Masadutka, isu a dimo kayat ti agmaneho. Kasano no nadadael diay jeep? Masadutak la ketdi a mangrepair. Ania? Wenno saan, amangan no maplat ti pilid ti jeep. Sapay nagdagsen ti pilid nga awiten. Talaga a kasta ti trabaho, Berto. Anusan. Diak la ketdi makaanus. Naay. Kitaem dayta nga ugalim. Kasangsangonak laeng ngem agsuysuyaabka manen. Mapanak man ketdi maturog dita siled. Dinak umay ririingen a no adda umay a bisitak. Tandaanam dayta. Bassit la ti namurngaak nga ipalabak kenka, Tinang. Ala, iruarmo aminen tapno mailabakon, Pepe. Amangan no mabannogka. Isu a bassit laeng ti itedko a labaam. Tangdanannak met. Isu nga iruarmo aminen. Sakbay nga aglabaka, agmeriendata pay idiay kusina. Saanen. Sambutek ti darang ti init tapno daras a mamagaan ti lupotmo. Saanak met nga agap-apura, Tinang. Uray saan pay a mamagaan a dagus dagiti lupotko. Ala, umayka ketdin, ta inta pay agmerienda. Berto, napanan ni Tinang? Napan nakilabada, Nanang. Apay aya? Adda ibagayo kenkuana? Paumayek koma idiay balay ta awirenna tay kaanakanna. Imbati ngamin ni Ador tay putotna kaniak, ta adda napateg a papananna. Diak met ammo no sadino ti nakilabaanna. Inka man sapulen, ta ne, nagdagaang ti panawen ket maulawak a magna. Ammom metten ti baket. Ha? Urayenkan ditoy balayyo, Berto. Ah? Kua, Nanang. Saanak a mabalin a rummuar ita. Apay aya, Berto? Kua. Adda ur-urayak a bisitak, Nanang. Ita ngamin nga oras a sumangpet ket. Kasta aya. Ala, bumulodak ngarud iti payong ta sapulek ni Tinang. Ammom, Tinang, nagpintaska latta. Saan a nagbaliw ti kinapusaksakmo. Ay, dinak man angawen iti kasta, Pepe. Itedmo ketdin ti tangdanko ta agawidakon. Pudno met ti ibagbagak, Tinang. Makaay-ayo ti langam. Ha? Ay, oy, Pepe, dinak perengen iti kasta, a. Tinang. Ne, ne, ne. Iniggemam ti imak. Pakawanennak, Tinang. Diak malapdan ti riknak a mangapros iti dakulapmo. Ay, agawidakon, Pepe. Agur-urayen ni Berto kaniak. Agpanunotka koma a naimbag, Tinang. Kabaelanka nga idatag iti altar no la ketdi ta siakon ti sumurotam. Ania? Isu nga agpanunotka a naimbag. Malemen ngem itaka laeng a nagawid, Tinang. Nabannogak a naglaba, dinak pay kasarsarita, Berto. Wen gayam, nasapulannaka kadi ni nanangmo? Apay, ania ti ibaga ni nanang kaniak? Immay kadi ditoy balay? Wen, imbagak a sapulennaka. Agawidak ngarud idiay balay. Amangan no napateg ti ibagana kaniak. Ay, mabiit laeng, Tinang. Aglutoka pay a iti pangrabianta. Kayatmo a sawen, dika pay nangisaang? Saan pay a. Di met nataepan diay bagas. Nagadu ti ettana. Ay, unayka la ketdin aya, Berto. Mataykan no awanakon. Saankan a mangan. Diak ammo ti agluto, Tinang. Amangan no makset ti ilutok. Makaammoka iti biagmo. Isapulmo dayta ngiwatmo no kayatmo pay ti agbiag. Adda met nga arak ken pulutan, Pare Berto. Aginumta man ketdi. Ay, kaduna. Ngem, naimas kadi met laeng ti pulutanta? Sigurado a magustuam. Litson a manok kunam man. Ay, sus, rugianta ngaruden, a. Agpapaska nga agpulutan. Ta duata la nga aginum. Imbag man ta nalagipnak, Pare Pepe. Ita man pay a painumennak. Hey, awan met mar-aramid idiay balay. Ammom met nga awan asawak. Baroak pay la nga agingga ita, pare. Ala, dika madanagan, pare. Aginumta ditoy balay, agingga iti kabaelanta. Ay, ket, wen a. Mabiit laeng ngarud, a. Innak mangala iti baso. Iparabawmon dayta mapulutan ken arak dita lamisaan. Ta rugiantan ti aginum. Apay aya, Pare Pepe? Saksa laeng ti nabartek a. Saanka siguro a kondisyon, a, pare. Isu a nalakaka a maulaw. Kasta aya, pare. Wen, pare. Ala, saan pay a naibus ti in-inumenta nga arak? Aginumta latta. Ngem, naibus metten ti pulutan, pare. Addan sa linuto ni baketmo a pulutanta? Awan met ti ammok a lutlutuenna a pulutan itay a, pare. Adda inyawatko kenkuana itay nga ikan. Sabawanna kano. Isu ti pulutanenta. Pare, amangan no dimon kabaelan ti tumakder. Siakon ti mangala iti pulutanenta. Sige, sika lattan ti mapan idiay kusina, pare. Masadutak met laeng a tumakder. Ania ti ar-aramidem ditoy kusina, Pepe? Amangan no makitanaka ni Berto. Saanen a makatakder ni Berto gapu iti bartekna. Ay, Pepe, pangaasim, ta dimo aramiden ti pampanunotem kaniak. Sika met. Siak la ngaruden ti nagpanunot iti wagas tapno makaasidegak kenka. Ngem, Pepe, amangan no ania ti aramiden ni Berto kadata no makitanata. Dika kadi madanagan. Tina. Ay, dinak rakupen. Pangaasim. Dinak rakupen. Diak metten nakita ni Pare Pepe a nagsubli iti pagin-inumanmi idi rabii. Naiturogko met ngaminen iti lamisaan. Ha? Malagipko ta impaluto ni Pare Pepe nga ikan kenka. Adda kadi pay? Kayatko ti agigup iti sabaw, ta nakaro ti hangover-ko. Ania nga ikan nga impaluto ni Pepe nga ibagbagam? Diay linutom nga ikan. Ay, awanen, naibusen. Wen, naibusen diay impalutona nga ikan. Ania? Diak man la naramanan? Ay, sayang. Kua, inyawidna met laeng idi rabii, ta itedna kano ken ni ulitegna, ta awan ti sidaenda. Wen, kasta nga agpayso ti inaramidna, Berto. Nay, sika met gayam, Berto. Sapsapulek ni Tinang, Tatang. Awan met idiay balaymin. Ay, langgong. No awan idiay, kaawatan a rimmuar. Ken agurayka. Apay a ditoy balay ti pangsapulam iti kadendennam? Amangan kunak no adda ditoy, Tatang. Ania koma ti aramidenna ditoy? Ha? Apay, dika agpampanunot, Berto? Wenno, awan met ti panunotmo, ta nakaturogen nga agnanayon? Ni Tatang met. Laglagka talaga. Ditoy ketdin ti pangsapulam iti mapukpukaw a babai a kadendennam. Asawak aya ni Tinang ta ditoy balay ti pagawidanna. Ay, napo, nagadun ti naibagayo, Tatang. Saanka met a nabartek ti kunak. Ay, ammokon. Nakaturog pay laeng ti isipmo. Isu a ditoy balay ti naturongmo. Tatang! Ay, na. Na. Unay ti panagtig-abmo. Dua la nga pandesal ti kinnanmo ngem kasla nabnabsogkan. Nabsogak, Tatang. Kinnanko met diay nabati a sidaenyo idiay kusina. Ah! Agawidakon, a. Na. Amangan no simmangpeten ni Tinang idiay balay. Ay na, maasianak iti biagmo, anakko. Apay met a maasianka kaniak, Tatang? Kasano met ngamin? Nagubingan ken napigsaka pay met, ngem dika met agsapul iti panggedam. Dayta manen ti ibagayo kaniak, Tatang. Pudno met! Agdawdawatka lattan iti kanem? Ket tatangka met. Na. Anaknak met. Na. Saan met siguro a dakes no dumawatak iti kanen kadakayo, Tatang? Wen, wen, wen. Adda ditan. Ngem kasano no pimmusayakon ket awanton ti pagdawatam iti kanem, anakko? Tatang, dikay kadi madanagan, ta saan pay a mapasamak ti ibagbagayo. Mabayagkayo pay a matay. Ket no nagdadakkel dagita lapayagyo? Ania? Siak ti masapa a matay no saandak a pakanen. Masdaawak man, Berto. Ania ti pakasdaawam, Tinang? Ita man pay a saanka a naturog. Inka ket maturogen tapno makainanakan. Ay, talaga a maturogak, Tinang. Ay, nagsakit ngarud ti bagbagik. Ala, maturogka lattan, Berto. Agriingka inton kaykayatmo. Nasakit met gayam ti bagbagi, uray no matmaturogka, ania. Makabannog met gayam ti agilad. Kurang laeng ti turog dayta, Berto. Ala, inka maturogen, ta aglutoak metten iti kanenta. Ha? Hustonto no makariingka. Agpayso, Tinang? Wen, naimas a sidaen ti lutuek ita. Ay, na. Agpapaska nga agsida iti naimas. Ay, na, agyamanak no kasta, Tinang, baket. Agyamanak! Wen, Tata, masansan nga agkuyog da Manong Pepe ken Manang Tinang. Wen a ta nasingedda iti tunggal maysa. Nagluganda iti jeepmi itay laeng. Nakitak nga adda imetda a bag. Ay, ket nalabit. Sus, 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 Diyos kay. Nakitam ida nga adda imetda a bag? Wen, Tatang. Pau, delikado daytoy, ay. Tatang! Ay, Tatang ka, ay, apay, Berta, oh. Tatang! Tatang! Oh. Kua, itay nakariingak. Naglinis metten ti aparadormi ken ni Tinang. Ha? Awan metten dagiti kawesna. Ket napan naglaba, ah. Ay, sus, naspakkan. Tatang, pinanawannak sa metten ni Tinang. Pinanawannak sa metten. Ay, nasayaat met. Ay, ay, ala, ala. Saan a ditoy ti pagsaritaanta. Sumurotka kaniak idiay balay. Umayka! Tatang, awanen ni Tinang. Pinanawannakon ket simmurot ken ni Pepe. Ay. Sumardengka nga agrunga, abloko. Naglaad tarubam. Tur-ogka ngamin. Kanayon nga agkadkaduada, ha? Daytoy ti laglagipem a pagsasao, ha? No asino ti asideg iti dalikan, isu ti madadang. Kasta la ti biag. Tatang! Saan ket agsangteng? Naggalas ti rupana. Naglawaan pay ita agbuki-bukiran nga agumaw. Sumardengka pay. Kasano a saan a lumawat ti amo ti agongko? Ket nagdadakkel met dagiti ramayko. Ngem Tatang, apay a linukonak ni Tinang? Apay? Linukonak ta rupam. No siak ti babai, saankan a maanusan luko. Ultimo kanem, masadutka nga mangluto. Oh, naglaingka pay a maturog. Sapulek ida ken ni Pepe, Tatang. Sapulek ida. Ay, umasidegka man, umasidegka. Saanka agrurunga, umasidegka. Apay, Tatang? Umasidegka, ta adda ibagak. Ania kadi ti ibagayo? Oh, daytoy. Annay ko, annay ko. Apay nga agkatoskayo, ay? Maysa pay. Ay, usto na. Tapno makariing ta utekmo. Ken panagkunak nakaturogka pay laeng. Matmaturogka ngamin, isu nga intarayannaka ni Tinangen, ha? Maganab ti kas kenka. Ay, Tatang! Matayak no mapukawko ni Tinang! Matayak lang. Matayak! Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "No asino ti asideg iti dalikan, isu ti madadang." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Naggapuam, Edo? Idiay plaza, Nanang. Nag-date kami ken ni Ligaya. Ha? Umayak la agsukat, ta rummuarak met laeng. Nay, papanam manen ngay? Innak sarungkaran ni Karen idiay balayda, a. Ta nay, naibusen ti kuartak. Na, dika la mabain iti kasta nga ar-aramidem. Na? Dua dagiti nobiam. Kuarkuartaam pay ni Karen. Shh! Aniakay kadi, Nanang? Ta ngiwatyo. Ibabaindak met. Unaykayon aya. Ay na, Edo! Dika mangpasakit tapno dikanto agsangit. Ay na! Ania koma ti sangitak ni Nanang? Adda aya met lalaki nga agsangit? Awan! Apay nga itaka la nga immay, Edo? Kunam, umayka idi napan a lawas. Dika met immay. Inur-urayka pay met ngarud. Pasensiakan a, Karen. Adda ngamin inaramidko. Okay laeng. Saanka a sidiren. Ta ay-ayatenka, Edo. Ay. Karen, adda problemak. Oh, apay? Ania ti problemam? Basta, nadagsen ti parikutko. Diak san kabaelan a sulbaren daytoy. Awan ti ammok a makatulong kaniak. Ania ngamin dayta aya? Ibagam a, bareng makatulongak. Adda ngamin ligami iti basketball inton umay a lawas. Ket masapul a sukatanmi tay daan nga unipormemi. Dakami ti aggastos para iti unipormemi, Karen. Ania? Ket awan gastosem, kasta kadi? Wen, ngem mabainak nga umutang kenka. Aniaka la ketdin aya? Saanka met a papautangan, ta awan ti pabpabayadak kenka. Amin nga innalam kaniak, diak pulos pinabayadan. Ha? Ngem, mabainak ngarud kenka, Karen. Unayka la ketdin aya. Agayan-ayattan, mabainka pay laeng. Kua, Mano ti kasapulam aya? Ibagam. Kua, mabainak kenka, Karen. Adun ti naitultulongmo kaniak. Ngem, adda aya kuartam? Ay, ket adda, a. Ay, kua, mabainak a talaga kenka, Karen, honey. Diak kayaten ti agkiddaw iti kuarta kenka. Ngem, adda aya iggammo a 2,000 dita? Adda, a. Ha? Mabainak a talaga, Karen, honey. Ngem no ikkannak, ay ket awatek, a. Sige. Awan problema iti dayta, Edo. Ikkanka met a talaga. Basta sika, ta ay-ayatenka. Sige, Pare Robert, manganka lang. Siak ti agbayad iti kanenta ditoy restaurant. Ay, kasla makonsensiaak met, Pare Edo. Apay manen aya? Maasianak ken ni Karen. Sa pay nakasingsingpet a balasang sika. Saan man a dayta ti panunotem met. Manganta ketdin. Ta apaman a malpas ta mangan, adda pay papanak. Sarakem kadi manen ni Ligaya, pare? Ania pay ngay? Wen a. Pare, mangpilika laengen kadakuada. No asino a talaga ti ay-ayatem, ta isu laengen ti ipamaysam. Ni Ligaya ti ay-ayatek, Robert. Ta adayo a napimpintas ngem ni Karen. Napudaw pay ni Ligaya. Idinto ta ni Karen ket gravity. Ania manen dayta a gravity, pare? Gravity, a! Grabe ti ngisitna. Ania? Ay, unayka metten, pare. Inaremmo pay la ngarud, no kasta met la gayam nga uy-uyawem. Napilitanak la nangarem kenkuana. Ngamin, adun ti utangko kenkuana. Ania? Ken nadlawko a crush-na. Isu a naminsan la nga imbagak ti "I love you." Uy, sus! Inaklonnak a dagusen. Ngem ni Ligaya talaga ti love ko, pare. Isunto ti asawaek. Ket kasano ngaruden ni Karen? Sinaakton a. Nalaka la nga ipamuspusan dayta, pare. Inggatanganka iti paboritom a taraon, Ligaya. Siakon ti immay ditoy balayyo. Ta kunam met a madi ti bagbagim. Ay, wen ngarud. Masadutak a rummuar. Isu a pasensiakan, Edo, ha? Wen, basta sika, Ligaya. Ammom met nga ay-ayatenka. Agyamanak, a. Ala, mangankan iti in-take out ko a taraon. Madamdamanton. Nabsogak pay. Ha? Madi ti bagbagik. Isu nga awan ganasko a mangan. Okay. Saan a bale ta addakon. Patiek a sumarantaka ta nakitanakon. Ah? Wen ngarud. Kasla pimmudawka manen, a? Ha? Nagpudawka la ngaruden? Ngem kasla pimmudawka manen? Ni, saan met ti panagkunak? Saan man. Pimmudawka. Ammom kadi a dayta ti maysa a nagustuak kenka? Ti kinapudawmo? Ay, agyamanak a, Edo. Wen gayam. Kumusta ti ap-apply-am a trabahom? Di met kunam nga awatendakan? Koma a. Ngem nairana met a madi ti bagbagik. Isu a naitantan manen a. Ah? Ala, saan a bale. Basta agpaimbagka, wen? Wen, Edo. Ay, Karen, paliiwem diay nobiom. Ngamin, addan a damagko. Diak ammo a no agpayso wenno saan. Ha? Ania dayta, Nanang? Saan la kano a sika ti nobiana? Ni, asino met ti nangibaga iti dayta? Ti maysa a kumparek. Nakitana kano idi nga adda sabali a kakibkibinna a babai. Ania? Amangan no pammadakesda la dayta kenkuana, Nanang. Agtalekak iti daydiay a kumparek, Karen. Isu a diak patien a pammadakes la daydiay. Nanang? Isu nga agpaliiwka man, anakko. Ta narigat ti mangnamnama iti awan. Amangan no namnamaem nga ikasarnaka daydiay nga Edo, ngem sabali met gayam ti ikallaysana. Kasaritakto a, apaman a sumarungkar, Nanang. Nabayagkayon nga agnobio. Ngem apay ngay a dikay pay la ngamin agkasar? Awan pay ngamin trabahona. Isu a mabain siguro a mangibaga iti dayta, Nanang. Ay, sus, nagdakkelan a lalaki, awan trabahona. Ania lat' ar-aramidennan ngay? Agig-igem lattan iti bola a mapan makibasbasketball. Nanang. Agkasarkayo ketdin. Ta pagtinnulonganyo nga imanehar ti negosiom, anakko. Sige, kasaritakto no aniat' kunana. Sadino ti naggapuam, sika, Edo? Idiay balay ti nobiak a, Nanang. Asino a nobiam? Ni Nanang met. Maymaysa met la ti nobiak. Ni laeng Ligaya. Na, ket ni Karen ngay, nobiam met daydiay? Oho, nobiak laeng iti sao, a. Ngem iti puso, saan? Ania? Apay ngarud nga inaremmo no kasta ti ibagbagam? Dika la maasian idiay tao. Pangnamnamaem iti awan. Ay, agpanunotka, Edo. Sinaamon ti maysa kadakuada. Mangpilika no asino a talaga ti kayatmo, ta agkasarkayo ketdin. Tumulongak iti magastos. Wento kadi? Ni Karen kadi ti ikasarmo, ta isu met ti immuna a nobiam. Saan. Saankami nga agbagay, nanang. Kitaenyo met ti langami, a. Nangisit ni Karen. Na. Idinto, ta napudawak. Ni Ligaya ti maibagay kaniak, ta agpadakam a napudaw. Uyawem pay diay nobiam? Ay na, saan, nanang. Ibagbagak la ti agpayso. Diak kayat ti mangasawa iti nangisit. Ta amangan no nalidemto ti biagko iti dennana. Ay, agtalnaka man. Saan a ti langa ti pangibasaram iti agbalin a masakbayam. Ket, kasano ngaruden ni Karen? Sinakon a. Ta amangan no marigatanakton a mangisina kenkuana no ibaybayagko pay. Dika la maasian. No apay met ngamin a pinaggiddanmo ti dua a babbai iti biagmo? Laglagipem tay kanayonko nga ibaga kenka, anakko. Dika mangpasakit tapno dikanto agsangit. Ay na, kasta la ti biag a, nanang. Nobody's perfect, kunada ngarud. Agsoriakto a, no isut' kasapulan. Apay ngay a kasta metten ti ibagbagam, Edo? Kalpasan ti amin, sinaannak lattan a kasla awan aniamanna kenka. Sorry a talaga a, Karen. Ngem nalabit. Talaga a saan a data ti naikari para iti tunggal maysa. Unayka metten, Edo. Ken saan a bale, ta awan met napasamak iti nagbaetanta. Wen, ngem kalpasan ti panangipaayko iti amin nga atension ken panagayatko kenka, inayatka pay met iti husto. Ammom dayta, Edo. Sa ita, kasta ti ibagam. Wen, ammok dayta. Ngem narigat no ipilitta ti bagbagita iti tunggal maysa. Adda ngamin sabali a nakariknaak iti ayat. A diak narikna. Pinagay-ayamannak la gayam, Edo! Ha? Manangallilawka! Awananka ketdi iti bain! Ne, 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 ne. Dinak riawriawan, a. Dika ngaruden kayat. Ipilitmo ta bagim kaniak. Saanka met nga ay-ayaten? Naawatam? No kasta, talaga nga inaramatnaka laeng daydiay a lalaki, anakko. Pinagkuartaannaka laeng. Nanang. Ala, ala. Dika nagladingit, anakko. Patiek a makasarakanto iti adayo a nasaysayaat ngem isu. Total, adda met la sadsadutna. Ay na, adunto pay ti makasirpat kenka, anakko. Asikasuek ti papelesko ta agabroadak, nanang. Ania? Adda napintas nga offer ti gayyemko kaniak. Kayatko ti umadayo. Adda la ngaruden negosiom ditoy lugartayo. Kasanon ngay daydiay? Dakayo pay la ti makaammo iti daydiay, nanang. Ta agabroadak. Pare Edo, kumusta ngay ti panagsaritayo ken ni Karen? Sul, pare. Nasinakon ni Karen. Ania't kunana ngay? Ay, ket nasakitan a. Ngem awan ti maaramidanna. Inprangkak a ni Ligaya ti ay-ayatek. Ania? Sayang la ngamin. Ta langa ti kurang ken ni Karen. No napintas ken napudaw koma, ay, nalabit nga isu ti kasarko. Ngem saankami met nga agbagay. Pudno nga adu ti kuartana. Ngem an-annuek ngay ti kuarta no saanak met a naragsak iti dennana. Naragragsakak no ni Ligaya ti kaduak. Kaasi met ngarud ni Karen a no kasta. Saan pay nalaing a makisama ni Karen. Nalalaing nga adayo a ngem ni Ligaya. Saan sa met a rumrumuar ni Ligaya. Saan a makidupdupong iti tao. Managbabain ngamin, pare. Ken an-annuem ti napasig a nobia no saan met a pang-display ti rupana? Oh. Awan serbina, pare. Kaya, honey, agriingkan. Aldawen. Nakaluton ni Nanang iti pagarmusarantayo. Ay, kayatko pay ti maturog. Ania? Aldawen. Ituloymonton ti maturog inton madamdama. Basta maturogak pay. Mangankayon. Dinak ririingen, Ido. Sige ngarud. Sika ti makaammo. Ligaya, honey. Ne, nanang, aglablabakay man ay? Wen, ta masikuranak a makakitkita kadagiti agkaiwara a murengyo iti banio. Aha. Paglabaem met ngamin diay asawam a, Edo. Agratikton dagiti murengyo iti kabayagna, saan a malabaan. Kua, nasakit ngamin ti bagbagina, nanang. Inka ipa-check up. Ta apay ngay a kasdiay? Manipud nagasawakayo, inaldaw met lattan a nakailad. Agmalmalem a matmaturog ti ar-aramidenna. Madi ngamin ti bagbagina. Isu ngarud a kunak nga inka ipa-check up. Ta amangan no adda met sakitnan. Awan sakitko. Apay koma nga agpa-check upak? Di met kunam a kanayon a nasakit ti bagbagim? Isu a kanayonka nga aglaladaw? Gapu ta nasakit ti bagbagik, addan sakitko. Nan, masahiennak man ketdi. Ania? Nasakit ti bukotko. Agplastarak ta masahiennak, Ido, a? Ha? Ne, apayen? Ay, makapabakwar ti pay-odmo. Inka man agdigos. Na, ket no kadigdigosko? Sika ti saan pay a nagdigos. Adaywannak. Madi a talaga. Ay. Makapabakwar ti pay-odmo. Masikog ti asawak, nanang. Ay, isu met la nga aglaladot a kanayon, a. Ala, aw-awatenta latta ngaruden. Ta paset la siguro ti panaginawna ti kasdiay a diarna. Ay, wen, nanang. Ken, ay, nauyong kaniak. Ala, aw-awatem lattan. Gagangay dayta iti aginaw a kas kenkuana. Ido. Ido. Agriingka man. Mabisin ti anakta. Itimplaam iti gatasna. Di met nabuslon ti gatas nga igtaud kenka. Ay, diak kayaten ti agpagatas. Adda ginatangko a gatas dita. Isun ti timplaem, ta mabisinen ni Bebe. Darasem a! Ay, makarengrengen ti sangitna. Itimplaamon iti gatasna. Wen, wen, baket. Baket, ugbaem pay man ni Baby, ta innak labaan dagiti murengtayo. Ammom nga adda ar-aramidek? Ania't ar-aramidem aya? Nakatugawka met la ditoy. Kitkitaem nga agselselponak, pagawirennak. Ha? Maisaparmo met latta ti agselpon. Uray ugbaem ti anakta. Dinak diktaran. Iremediom a, no kasano a makalabaka. Ha? Sika ti mangaw-awir iti anakta. Ta saanko a linia ti agaw-awir. Ania? Oh, addakan? Ayan ti sueldom. Ammok a nagsueldokan. Dayta. Daytoy laeng? Ay na, ammom met a makik-extraak laeng iti construction, baket. Sumapulka ngamin iti natalged a trabahom, a. Ken tay dakkel ti sueldom. Ania? Ala, inka agluton ta mabisinakon. Ania? Ay, sika met ti agluton, a. Nabambannogak a nagtrabaho, baket. Ay, saan a mabalin. Saanko a linia dagita a trabaho. Isu a dinak diktaran. Aglablabeska na, Ligaya! Aha! Bugkawannak itan, Ido? Ibagam iti inam, ta isu ti agluto. Nabannog ni Nanang a naggapu iti palengke. Di pay la ngarud dakayo ti agasawa iti inam. Tinungpanak! Panawandakan! Ha? Ipanawkon ti anakko! Saan a? Pangasim, Ligaya. Ay, sorry. Ay, sorry na, natungpaka. Pakawanennak koma. Naimbag a, ta naay-ayo met laeng ni Ligaya ket saanda met la a pimmanaw. Wen, Nanang. Diak kabaelan a maisina ti anakko kaniak. Patpatgek ida iti asawak. Nga uray an-anderennakan ni Ligaya. No tubngarek met ti kayatna, ipanawna met ti anakko. Isu nga agtungpalak lattan iti kayatna mapasamak, nanang. Ania? Alusakon a, nga uray naturturay ti asawa, ngem siak. Ay, ay ket, kasta la ti biag a, anakko. Ania ngarud ngay? Binagbagaanka met idi, ngem dinak met dinengngeg. Ay, anian. Kunak no bunga la ti panaginawna idi ti kinauyongna kenka. Ngem talaga gayam a nauyong ni Ligaya. Isu nga aganuska a. Wen, nanang, awan mabalinko. Aklonek ti gasatko. Maamirisko itan dagiti biddutko, nanang. Ay. Maamirisko. Ay na. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika mangpasakit tapno dikanto agsangit." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Kasano daytan, Martin? Awan manen trabaho. Sapay naibusen ti bagastayo. Kasano a di maibus ti bagastayo? Ket ipadpadawatmo la kada nanang ken tatangmo. Ania nga ipadpadawat a sasawem? Kaano pay a nagpadawatak iti bagas kadakuada? No kasdiay nga awanak. Ay, unaykan, Martin. Ken maysa, no padawatak man ida, awan dakesna ta nagannakko ida. Koma a no nagbannogam, saan met ngarud? Ania? Oy, Martin, saanko nga ipadpadawat ti bagastayo. Nangruna pay no nagbannogam, ta ammok ti ugalim. Imutka, uray dagiti dadakkelko, imutam ida. Natural! Nagbannogak dayta. Inka mangiremedio iti bagas. Awanen maisaang. Ay, sika na. Impadawatmo, di sika ti mangiremedio. Saanko nga impadawat ti bagastayo, kunak manen, Martin. Dimo ulit-uliten dayta, ta awan kinapudnona. Oh, adtoyen ti bulbulodem, manang. Ay, naadingko, agyamanak unay a. Talaga nga awan ammok a sabali a pagutangak no di sika laeng a kabsatko. Ta no ni nanang ti pagutangak, agunget manen daydiay. Sapay diak pay nabayadan ti sigud nga utangko kenkuana. Mano aya ti utangmo ken ni nanang, manang? 1,000, a. Ay. Ay, agyamanak manen a, adingko. Imbag laengen a, ta adda nairana a naidulinko. Ala ngaruden. Innakon, ta innak gumatang iti bagasmi. Ay, nakalutoak met laengen. Baket, mabisinakon. Wen. Umunakon a mangan. Kitayak pay a mabisin. Ay, naurayen ta biiten a dagiti ubbing. Ta napanda la insubli tay labba ni Nana Suling a binulodko. Mabisinak ngaruden. Apay no maulserak? Adda pangpaagasmo kaniak? Ala. Umunaka ngaruden a mangan. Ta urayek dagiti annakta. Aniat sidana aya? Dinengdeng a nasagpawan iti ikan. Ala. Umunaakon a mangan. Aniaka metten, lakay? Inibusmo metten ti sagpaw ti dinengdeng. Dimo imbatian dagiti ubbing. Tapno makasuroda nga agsida iti nateng. Ania? Uray koma met saggaysada laeng nga ikan a. No adda sagpaw ti dinengdeng, saandanton a sidaen ti nateng. Ta diay la sagpawna ti sidaenda. Nagadu ket a rasonmon! No dika ket rawet, salbagka! Tatang, nanang, inggatangankayon ti sidaenyo a karne. Ay, ay, ket agyamankami a, barok. Wen, nagsueldoak ngamin itay, ket ni, nakisiandaakon isu nga inggatangankayon a ti sidaenyo. Ay, kasta man, barok. Ay, pagyamananmi unay a. Ngem nay, ay, unay met ti pamiliam, wen? Imbes nga igatangmo iti sidaenmi, igatangmo ketdi iti sidaen dagiti annakyo, barok. Saankay madanagan, tatang ken nanang. Adu dagiti ginatangko. Isu nga inyalaankayo lattan. Ala ngarud, dimo baybay-an ti pamiliam, ket agyamankami a, wen? Wen, tatang. Dika madanagan, kasta la ti biag. Ilak-am ti katugangan, idi pagsay-atan, kunada ngarud. Ay na, agyamankami no kasta, barok. Ay, nagsayaatka a manugang. Martin, innak idiay balay da Mrs. Lee. Innak tumulong nga agdalus idiay balayda. Aglutokanto iti pangaldawanyo, a. Agawidkanto. Ta sikanto ti agluto. Saanen a, ta makipanganakon idiay. Isurotmon dagiti annakmo. Ania? Ay sus, nakababain met a no isurotko pay la ida. No kasta ngarud, agawidka nga agluto iti aldaw. Ket sika ngay nga agluto? Maymayat met laeng no sika ti agluto, ta naim-imas. Ti kunam ketdi, sadutka, salbagka! Ay, ay, na. Nagdagsen toy habhaban a bagasen, aya. Ay, na, ay, na. Ni Martin dayta masabatko. Ay, Martin! Suplatem man daytoy awitko. Ay, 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 na, ay, na, ay, na. Ay, nagkuna ngamin nga agawidkayo iti diyo maawit. Ay, na. Itakayo man laeng. Ay, ay! Ay, ay, na. Ay, nagalasin daydiay a manugang. Ay, linabsannak lattan ti lukaw. Dina man la sinublat met ti awitko a bagas. Ket itulodna koma idiay balaymi. Ay, nasuronko iti daydiay a taon. Ay, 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 ay. Masuronaka talaga ken ni Martin. Dinak pay ammo a tulongan met. Ay, lakay. Ammona a marigrigatanak iti awitko a half kaban. Linabsannak laeng a dinak man la tinulongan. Ay, baybay-amon. Aha? Awan pay serbi daydiay a manugang. Naimbag pay ni Ambo a, ta ammonak nga isakit. Lakay. No ania ket ti nangayatan ni Doria kenkuana. Sado? Pah! Ala, bay-amon kunak met. Saan a bale, ta naisangpetmon ditoy balay ti half kaban a bagas. Wen a. Ngem saan a dayta ti pakaluksawak. No di ket tay manugangmo a sadut. Ha! Suronkon iti kasdiay a klase ti tao ken manugang. Lakay. Awan pay pakaay-aywan iti daydiay a manugang. Suronkon! Ay, ay, agyamanak. Nalpasen. Manang Doria! Ala! Sika ti agbalbalseg? Kapilitan a, ading. Ta no diak aramiden, awan met pagsungrodmi. Sapay awan igatangko iti LPG. Ay, pimanka met, manangko aya. Adda met asawam. Ngem apay ngay a saan nga isu ti agbalseg? Ay, ket siakon a, ta diak mauray nga aramidenna dayta. Ngem manang, trabaho ti lalaki dayta. Uray, ta kabaelak, adingko. Ay, unayen. Pimanka met, manangko. Sika pay a nakiasawa, ta nakatumpongka iti awan nakemna nga asawa. Ay na, pimanka pay, manangko. Martin, umayka man agbalsig ita idiay balay, ta awanen ti pagsungrodmi. What? Siak? Pagbalsigenyo? Awan met la ti ar-aramidem. Wenno, adda kadi napateg nga aramidem ita? Awan, nanang. Ngem diak kayat ti agbalsig. Ay, tangdanankan a. Basta umayka agbalsig. Ni laengen Doria ti pagbalsigenyo. Kabaelanna met. Ania? Diak makabalsig, ta nasakit ti siketko. Ay, nalpas met laengen. Ay, ay na, kuna nga ipabalsigko ken ni Orlan. Ta di met kayat ni Martin ti umay agbalsig. Uray tangdananmi koma ken ni nanangyo. Ngem, nay, nabalsigmo met gayam, ay. Wen, tatang. Saan a bale ta awan met serekko ita Domingo. Isu nga immayakon a tapno imbalsigankayo. Malaak, sika ngaruden a ti tangdanak. Apo, tatang, saanen. Apay a tangdanandak pay laeng? Kasla saandak a manugang no kasta. Ay na, ammo, manugangko. Nagsayaatka ket a manugang, ay. Ipannakkelka a talaga a manugang, ambaw. Ay, padak a lakay! Dumagaska pay ditoy paraanganmi, a! Wen, padak a lakay. Umayka, padak a lakay. Ta agmeriendata. Ay na, sige man. Ay na, dumagasak man nga agpayso, padak a lakay. Apag-isu, agmeriendaak koma idi nakitaka a lumabas, padak a lakay. Naimas ta meriendam a, padak a lakay. Ay wen, padak a lakay. Kamote ken kape. Ay, mabiit laeng ta innak mangala iti kape. Ay, ay, ay na. Ay, agyamanak, padak a lakay. Ay, na, mayat, padak a lakay. Ay, wen gayam. Ay, na. Padak a lakay. Damagek man kenka. Kasdiay kadi a talaga ti ugali diay manugangmo a ni Martin? Apay? Wen a, ta isu ti inayabak a tangdanak a mangsukat iti diding ti kusinami. Ngem, ay na, pangaldawen, ngem di pay naikapet ti diding. Ay, ay na, awan, padak a lakay. Saanko a maipannakkel daydiay manugangko. Ni Ambo a manugangko ti talaga a nasayaat a manugang. Aya? Ngem no ni Martin, tukak. Ania kay met ti pagkarit daydiay? Sadut la ngaruden. Awan pay respetona kadakami a katuganganda. Ay, kasta aya, padak a lakay? Ay, na wen, padak a lakay. Isu a ni Ambo ti idayawko a manugangko. Ngamin, ay, nagsayaat a manugang sika. Responsable nga asawa ken ama ti pamilia. Ay, sabagay, pudno ta kunam, padak a lakay. Ta nakitak iti naminsan a nakasusuon ni baketna iti linabaanna. Ay. Ngem sarsarunoen laeng ni Martin. A dina pay sublatan met. Ta di ket kaasi diay asawana. Ay, wen, padak a lakay. Talaga a sadut. Ni Ambo a ti ipannakkelko la unay a manugang. Ta malaksid a nagaget, ammonakami pay nga irespeto a katuganganna. Talaga nga ipannakkelmo la unay ni Ambo a manugang, a? Ay, wen a. Sabagay, tay kunada ngaruden, ipannakkel ti katugangan ti nasayaat a manugang. Ay, husto ta kunam, padak a lakay. Ipannakkelko la unay ni Ambo. Nagsayaat a manugang sika. Nagalasen ti nadamagko nga ibagbaga ti amam, Doria. Nga ania? Nga adayo kano nga ipannakkelna ni Ambo a manugang, ngem iti siak. Ha? Inton masuronak, tutupak ni tatangmo. Ta ania ti aramidem? Bitugek a! Ania? Talaga nga awan nakemmo, ania? Bitugem ketdin ni tatang? Ket isu met ti mangirugrugi iti dimi pagkinnawatan. Ay, uray siak, Martin. Kanunongak ti nakuna ni tatang a mas ipannakkelna ni Ambo a manugangda ngem iti sika. Ngamin, awan met serbem. Ania? Talaga man. Ania koma met ti serbem, alaman? Irresponsablekanto pay nga ama. Agawamto pay dagiti annakmo iti makan. Awan ket nakemmo, a. Oh, adtoy ti natgedak, baket. Inka gumatang iti naimas a sidaen. Nasayaat met ta adda natgedam. Wen a, ta inted ni Tata Bagto tay sueldok a nagkarpintero idiay balayda. Nasayaat no kasta. Gumatangka a iti naimas a sidaen. Innak la padiguan da nanang ken tatang iti bassit a sidaen. Ania? Wen a, ta imbagak a padiguak ida ita. Saan a mabalin. Ania? Nagbannogak dayta inggatangmo iti sidaen. Isu a dimo ipadawat. No nagbannogam koma, di sige, uray ipadawatmo amin. Ania? Bassit met la daytoy ipadigok. Ken imbagak a didan agluto iti sidaenda. Isu a namnamaen datoy ipadigok. Padasem nga ipadigo dayta, ta disnugak ta ngangam. Ania? Ha! Adayta! Indissokon iti lamisaan dayta nagbannogam! Itupakkonto pay ti tarupam! Sige, lamutem amin, ta ngay nagbannogam met a kunam! Ha! Manipud ita, isinamon ti kalderom! Salbagka! Apalanka talaga. Ngamin, dika agkonsumision iti asawam. Ngem siak, ay na, bumaketak a dagus no kastoy. Ket, talaga met a bimmaketen ti itsura, manang. Naumaakon iti ugali ni Martin. Isu a daydiay, insinak ti kalderona. Ania? Makaammon iti kanenna, ta makaammoak metten iti kanenmi kadagiti annakko. Ania? Ay, unay daytan? Ay, wen, adingko. Naumaak ngaminen a talaga. Doria, baket. Innapuy laeng ti nailutok a kanek. Ta awan met ilutok a sidaek. Mabalin kadi nga ibingayandak iti sidayo a bangos? Saan a mabalin. Maako kadi ti konsensiam nga agsidsidakayo iti bangos? Idinto ta siak nga asawam ket awan sidak? Ay, ket ania ngay ngarud? Makaammoka metten a iti biagmo. Ta siak, nagbannogak daytoy, Martin. Kasta la ti biag a. Ania ti kaaddam ditoy balay ti manugangko a manakem, Martin? Ha? Sige, ambaw. Innakon a, immayko la insubli toy binulodko a natadem a bunengmo. Sige, Tatang. Innakon. Sige, Martin. Panawanka pay ditoy, wen? No ania ket ti aramidem ditoy, a? A dika ket mapan agtrabaho tapno adda ipakanmo iti pamiliam. He! Ay. Anian ti panagsasao ti katuganganta kaniak, Ambo? Sika la a kanayon ti pampannakkel dagiti katuganganta. Masairak. Kasta la ti biag, Abirat. Dumteng latta ti pakasairan. Ngem ketdi, agbalin koma a karit dayta kenka. Ha? Wen, Abirat Martin, agbaliwka tapno maragsakan met a dagiti katuganganta, ken kasta met ni baketmo. Wen, Abirat Ambo. Sige, aramidek dayta. Gapu ta talaga a papanawennakon ni Doria. Laglagipem, Abirat, ti nasayaat nga asawa, naragsak ti pamiliana. Ti nasayaat a manugang, ipannakkel ni katugangan. Wen, Abirat. Laglagipek dayta nga imbagam. Agbalbaliwakon nga agpayso tapno agragsak met ti pamiliak. Ala, nagsayaat man la unay dayta, Abirat. Ditan ti naggibusan ti pakasaritaantayo a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ipannakkel ti katugangan ti nasayaat a manugang." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag. Ay, wen, Kura! Taw! Nagpipintas a dagiti alahasko. O, kas iti daytoy suotko a kuentas. Ay, 24K daytoy, a. Nagngina no isaldak daytoy. Aya, ay ket naimbagka pay a, Dora, ta adda anakmo a mangmangged idiay Manila, ket dakkel ti sueldona. Ay, wen, a. Pudno dayta, sika. Ay, suertekami a nagannakna. Ta agnamnam-aykami ita. Kasdiay a ti anak, Kura, ipaayna ti nam-ay kadagiti dadakkelna. Wen ngarud, ta diay met anakmi, ay, bassit ti matmatgedanna iti panaglaklakona iti ice cream. Masdaawak a, ta apay a kasta dayta anakyo. Imbag diay anakko a ta basirem. Nakasapul iti panggedanna a dakkel ti sueldona. Sabagay, nakadap-aw met ngamin diay anakko iti kolehio. Ay, mala, Dora, no awanen ti ibagam, inkan. Ta nay, innak pay aglaba idiay balay ni Doña Carlota. Isu pay ti matgedak. Ala ngarud, innakon. Narigat met no mataktakka, Cora. Sayang met nga agpayso ti matgedam, ta isu pay nga igatangmo iti bagasyo. Sige. Uminumtayo laeng. Ay, Apo, adu ti kuartak. Adu ti arak a lebbenko. Hoy, mayat! Mairanudtayo! Ayos a, suerte. Kastoy koma kanayon. Una. Ala, dikay agdadag. Ta inton mangipaw iti anakko a dakkel ti sueldona, agpainumakto manen. Isu a sige laeng, agrennektayo. Ah, tira! Hey, libre nga arakko naman. Para to! Wen, ala, uminumtayo. Ti uray man ibusentayo daytoy 3,000. Ag-enjoytayo! Kabayatan nga adda kuarta! Oy, sika, Norlen, a, immayak ditoy balayyo. Ta umayko ibaga a lipatemon ni Henry nga anakko. Maawatam, a? Ha? Ni, apay kadi, Nana Dora? Apay a kasta ti ibagbagayo kaniak? Ay, sus! Ta di pay la makaawat met ti danga. Nana. Ammom, Norlen, a? Denggem ti ibagak kenka, wen? Allingagem a naimbag, ket awatem a nalaeng. Nana. Dika kayat a para iti anakko. O, naawatam? Ha? Ngamin, nagpuskol ti rupam. Nana. O, ania? Naawatam dagiti imbagak? Nainayad met ket ti namay-ak a nangibaga. Isu nga imposible a dimo maawatan. Ania, Norlen? Nana. Lipatemon ti anakko, ta addan sabali a kaayan-ayatna idiay Manila. Period. No erase. Maawatam! Ha? Innak man laengen. Unayen ni Nana Dora. Nagbaliw a talagan ti ugalina. Ken ti panagar-arwatna. Nakabakya payen iti nagnat. Ay, annay ko! Ay, unayen ti ina ti kaayan-ayatko. Daytanto met ngamin ta kundi bakya iti nagngato. Naligos la ket ngarud. Wen, Mari Donita, awisenkayo amin a sangapamilia inton Sabado ti rabii, ta adda maangay a pasken idiay balay. Aya, ay ket mayat a. Wen, Mare, agpaltsonak iti baboy. Ay, ania kadi ti okasion, aya? Birthday-m kadi? Ay, saan, Mare. Umay ni Henry agawid. Isu a kayatko nga adda maangay a pasken idiay balay. Oh, pudot! Kasla metten balikbayan. Wen, ta siempre, dakkel ti sueldona idiay Manila. Isu a masapul met nga agpaskenkami, a. Isu nga umaykayonto, wen. Ay, ket wen, a. Ay, adu ti makan, Mare. Agumakayonto, a. Ta ammok met ket a dikay nakaramraman iti agkakaibas unay a taraon. Ania? Isu nga umaykayonto a sangapamilia. Sige. Kutingtingem man dayta gitara ta agkakantatayo, Joseph. Ayos. Selebrarantayo ti kaaddan ni Henry nga anakko. Sige, pare, kanta ka. Oh, sige, kakantatayo, ha. Okay. Banat! You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Saanko a kayat ti kastoy nga ar-aramiden da Nanang ken Tatang, Norlin. Agasem, kunam met la no balikbayanakon iti daytoy nga inangayda a pasken. Ay na, bay-amon, ta kastada ngarud met. Dika pay la nairuam kadakuada. Tunggal agawidka, agselebrarda. Wen ngarud. Uray bagbagak met kadakuada nga uray saanen. Ta urnongenda ketdi ti kuarta. Henry. Kayatko nga agurnongda koma. Tapno addanto sidadaan nga usarenda. Tapno nagkasapulanda. Ngem saan met ta barayuboyda met. Bay-am latta itan. No ania ti pagayatanda, bay-amon. Basta sika, agurnongka latta, ta para met la iti pagsayaatam. Wen a, Norlin. Nangruna pay. Ta panggepko nga agkallaysatan. Talaga a saankami a napan iti pasken da Dora. Nakapangpangas, naglastog sika. Apay aya? Imbagana ketdin a saankami kano a nakaramraman iti naimas unay a taraon. A kasla imbagana nga isuda laeng ti makabael. Kasta? Ay, inton kuan, intupakko kenkuana ti kuartami idiay bangko. Ay, sus, bay-amon, Mare. Saanmon a tutupan ti kasdiay a pangas. Ay, naimbag ta nakapagteppelak idi. Ta no saan, ay, diak la ammon no ania ti naaramidko kenkuana. Amangan pay ketdi no binarsakko iti bote ti arak. Ay, na, Mare, bay-am lattan. Saanmo nga ikankanaw tapno natalinay ti panunotmo. Kasta la ti biag, Mare. Ay, wen met ketdi, a. Ngem, ay, makauma. Ala ketdin, Mare. Yegmon tay buggo nga gatgatangek ta innak agluto. Wen, a. Oh, atoy. Sige, inkan. Nanang, Tatang, agsubliakon idiay Manila. Ket kayatko nga ibaga kadakayo a dikay koma agbarayuboy. Agurnongkayo ketdi. Tapno inton agkasapulankayo, addanto kaotenyo. Ay na, Henry, anakko. Ania ngay ti serbi ti biag no saankami nga agragsak ken ni nanangmo? Ha! Adda ngarud kuarta, di ag-happy-happy kami met ken ni nanangmo. Kasta la ti biag, anakko. Wen met. Gatangenmi dagiti kayatmi a gatangen, a. Ania ngarud? Adda ngarud kuarta, di gastusen. Kasta la ti biag, a, Henry. Nanang, Tatang, madi ti kasta nga aramidyo. Dikay agpangpangas. Dikay agpangpangas ta madi ti kasta. Aginotkayo ketdi. Bay-annakami kadi, anakko. Unaykan aya, basta paw-itannakami latta iti kuarta, a, tapno kanayonkami a naragsak. Ala, agiinumtayo latta. Adda kuartak dita 5,000. Impaw-it ni Henry. Bilibkayo met, ania? Wen ngarud, pare. Bilibkami iti kinaadu ti kuartayo. Ay, ket wen a. Adu ti kuartami. Isu ngarud a kayatko met a painumen. Tapno mairanodkayo met. Ammok met a dikay makaraman iti arak no dikay ilibriken. Oo, sige, agiinumtayo. Adu ti pulutantayo. Agpulutantayo latta. Agrennektayo, ta adu ti karne idiay refmi. Norlin, kumustakayon ken ni Manong Henry a boyfriend-mo? Mayat latta a, Belen. Ngem adda parikutko. Ti ina ni Henry, dinak kayat nga agbalin a manugangna. Ay, ta kasano met ngamin? Padaka laeng a mamirmiraut. Idinto ta ni Manong Henry, ket dakkel ti sueldona idiay Manila. Wen ngarud, ken ammom kadi, Belen? Kinuna kaniak ni Henry nga iti mabiit ket agkallaysakamin. Oh? Talaga? Ay, ket mayat a! Agpangaduaak ngarud no makikallaysaak kenkuana, ta saannak met a kayat ti inana. Hoy! Makikallaysaaka kenkuana. Mayat met ti ugali ni Manong Henry. Saan met nga immala iti ugali dagiti nagannakna. Di makikallaysaaka. Ken maysa, saankayonto met a makikabbalay kadagiti dadakkelna. Allukuyemto ni Henry a ditoykayo balayyo nga agnaed. Na. Wow. Mayat a. Ay, no. Nakatataerak iti daytoy a suotko. Apagiso, nakapumadaak pay. Ken, apaw, nagbangloak pay. Sa ket nakapoloak. Ken nakapantalonak iti slacks a nangina. Sa ket, apo, nakasapatosak iti nagisit a nginginaen met laeng. Mayat. Ken, apo, adda pay relok a nangina met laeng. Ay, baknangak iti daytoy a langak. Sadino ti papanam, Aldo? Oh, mayat met ti pormam, a. Wen, baket. Adda man atindarak a kasar. Siak lattan ti mapan, ta dimo met kayat ti umay. Ha? Na. Nagseksika metten iti dayta a suotmo. Wen a, nakabistidak iti napintas with shoulder bag. Apaw. Kompletoak iti alahas. Ket adda pay kuarta iti shoulder bag-ko, kas kada cellphone. Agurayka, baket. Papanam met ngay? Ay, innak makiparty iti friend-ko a balikbayan. Aya, ay, o sige. Agkuyogta ngaruden a rummuar ditoy balay. Agsinatanto laengen idiay ili. Ay na, nagtaerka, pare. Wen a. Nataerak a talaga. Saanak a kas kenka, dina ammo nga urnosen ti bagina. Pua! Awan la ngaruden ti posturam a tao. Dimo pay met ammo nga urnosen ta bagim. Ay, awan a. Laadka latta a. Na, nagpangas metten daytoy a tao. Masdaawak met a. Ta uray gayam sika, ket naawis a manganak iti kasar ditoy. Diak ninamnama. Na, nagpangaska metten, Naldo. Naimbag koma met no kuartam ti busbusbusem. Neta. Pagbanbannogan met ngarud ti anakmo. Malas diay anakmo, ta naaddaan iti kas kenka nga ama. Ha! Pangas! Mayat met dayta a ritosmo, Dora. Maibagay kenka. Ay, siempre. Sika a ti adda maigatangna iti aritos a gold. Bilibak met kenka, Dora. Wen a. Saanak met a kas kadagiti dadduma dita a feeling. A kundi aritosda, kundi alahasda, ngem peke met. Saan a kas kadagiti aritosko a tunay na tunay. Amin nga alahasko ket pudpudno. Kasla agpaspasikatka. Wen a ta adda ipasikatko. Madi ti kasta, Dora. Dika agpangpangas. Ti tao a pangas, maisarsarak. Friend, uray pangasak ta pudno met amin nga ibagbagak. Ay, o, kakadua, amiga, umaykayon ta ag-ballroom-tayo. Ay, unayen. Awan met la maurayko nalugan nga agpaili. Itay pay nga agur-urayak. Agsubliak man laengen idiay budaan. Paltog ti nakapaturong kenka. Ussubem amin a pagan-anaymo. Amin nga adda dita bagim. Ussubem. Ania? Agraman alahas ken rilom. Ngem, darasem! Agurayak laengen ditoy igid ti kalsada iti pagluganak nga agpaili. Dagitinto met kakaduak a babbaket ta dida kayat ti makikuyog kaniak. Ha? Ngem ania koma ngay? Ussubem amin a kawesmo. Itedmo amin kadakami. Ito. Amin nga adda iti bagim. Agraman alahasmo. Ussubem. Sige! Agraman bagmo! Agawam! Darasem! Tapno saan, paltogandaka! Wen! Wen! Kasta unay a bannogkon. Sakasakaak pay a nagnagna a naggapu idiay barangay ti kumparek a nagkasar ti anakna. Ay, nabannogak payen. Na. Agsarsangit a lumabas. Ay, Dora! Dora! Asino ti Aldo! Ania dayta nga itsuram? Nakapanti ken nakabra ka laengen! Uray sika, nakabrief ka laeng! Nagtumpong dagiti agpadabag diay kitaenyo, a! Hoy, umadayokayo ditoy! Ay, umayotayo ditoy! Ay, Aldo, na-hold up-ak. Dora, na-hold up-ak man. Ay, Unaykayon nga agasawa. Kunak no asinon nga agballa nga agasawa nga awan kawesna a magmagna iti kalsada. Dakayo met gayam. Wen, Donita. Na-hold up kami nga agpadpada ken ni Aldo. Naimbag a ta saan a ti biagmi ti innalada. No di ket dagiti alahas ken kawesmi. Napagbidutandakami a bagtit idiay ili. Isu a didakami intaltalek dagiti nagkiddawanmi iti tulong. Wen. Isu a nagnagnakami laengen nga agawid. Ket naimbag ta nailasindakami ket sinardengandakami iti kalsada. Ay, narabiankami ngamin a naggapu idiay siudad. Isu nga intulodnakamin ti anakko nga adda luganna. Ay, kitaenyo man la ti langayo a dua. Daytan diay ibagbagak idi, Dora, a madi ti pangas. Ta maisagmakka laeng. Ay, pangaskayo ngamin nga agasawa. Lastogkayo. Isu a kasta ti nagbanaganyo. Naisarsarakkayo. Saankaminton nga agpangpangas. Amangan no ti biagminton ti holdapenda. Agbalbaliwtan, saan kadi, Dora? Wen, Aldo, lakay, agbalbaliwtan. Ditan ti naggibusan ti pakasaritaantayo a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ti tao a pangas, maisarsarak." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag!